Uuuu let's go play YouTube Gimba Bail Iaai Nisamigro ima pet minuta Ehi ne vengono scherzi Ehm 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 U BRK Ehm Ehm So Ehm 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 Rm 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 Sì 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 uff c'è il direttore 1, 2, 1, 2 il capo del ticopo Oggi ciò si è rari, ma che mi è freddo, non lo so fare, saprò da scusare, saprò da imparare, non lo so. Vai da un'escrizione. Un'auto sgrado. Sani, ma. Sani, ma. Sama da vedere l'ho che l'enero vanno. L'enero vanno in questo modo. L'ho ne prego... ... ma su me tu. È un po' che è un po' che... ... c'è un po' che sromotino... ... c'è un po' che... ... ma guarda! Sì, adesso srò motte. Sì, vedi super. Un'altra, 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 un'altra. Smoke. Non è così, non è l'altro. Non è così, non è così. Non è così. so is qual è senso cara ma non si c'è cara è vita a il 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 Sperianne bro Jebem ti planinu Jebem Jebèš me Ok, imam gotovi A mislim da je robot Ne, nisam trao niz tijega, lupi vas tu Aliii, usiču Kukane te, oj, poli da vrati jebo tu Skuzi No, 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 no No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. oi bottex bubbi arī, bubbi arī ok, vai bottex la di gore, nie bottex vai čovieki nie bottex sedaj me od kuće za pucet malake holy shit, vidi ga nisam mu ništa helmet, to mi reci sad uzmi helmet 3 ovo ću uzeti, ne, ne mogu še ovo uzeti ništa uzeti u ovo jedan, dva, tre komada da mi se oslobodi helmet 3 malo i da uzmi moja modu malja će ovo ovo jedan, dva, tre komada da mi se oslobodi helmet 3 malo da mi se oslobodi e ide ukura ats bottex nagibam te levam, nagibam nagibam od ovo nip ovo moja a ovo t ovo ovo No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Non mi piace. Io sono 10 minuti, ho fatto che... ...tà... ...a zona rupe... ...a un po' che già provo un po' rupe. a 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 no io ciò che il giocco Vau, otex, debil. Dajm provir bok, te ne budi pička. Pičko prodano. N-ai de iebe miti, mamu. Šta je? Šta je? Se baiš? Se baiš? Sporţa tuto ce trece suspre doma. Šta je? Tako je, Iane. Na javiti njemu da dolaziš, jebot. Šta je? Ne verš se spratav. Ajde prvi. Ajme, ho, ho, glupo, moguš nam liko, bih to odmah sa DP-om sam da sam bolje nacilio na glavo. Ajmo. Ajmo, da recimo da ima unikarija. Ovo je velj sens je, da ti metališ. Bezvrijedno... Uaah! Užemo drapovi do... Govalj, nije pa... Valj. Urč. Užemo drapovi. Užemo drapovi. Užemo drapovi. ma il botte che si è botte si io ho scusato il botte che fa l'inchienti ma trecate il promirio e ma il botte che fa l'inchienti ma trecate il a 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 ovo nije baš zanimljivo sad šta je napravila se ali a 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